Anstatt iergendeppes Konkretes an esou eng Richtung z'ënnerhuelen, wat mécht de Maître, de Maître Frieden, jo, war och mol enk Affekot, de Minister Frieden? Bah, en suergt virun allem fir d'Oprechterhalung vun der csv hirer Haltung zu eisem Rechtsstaat. An ech kann lech déi an engem ganz einfache Bild weisen. En CSV-Affekot plädéiert a kritt gesot vum Riichter, dat doten ass net esou, dat steet anescht am Gesetz. Da seet en, ma dann ännere mir d'Gesetz. An 't ass tatsächlech esou geschitt. Da maacht e Recours als Bierger an enger Affär an da gëtt gesot, dat Gesetz verstéisst géint d'Verfassung. Ma dann ännere mir d'Verfassung! Méi einfach ass et dach net. A genau dat ass geschitt. D'Affekoten hunn zum Beispill e Recours gemaach dogéint, datt de Conseil de l'Ordre elo duerch e Règlement interne kann eis forcéieren, nees an d'Schoul ze goen, Punkten ze sammelen a Gott weess wat. Do gouf deen Text als verfassungswiddreg ofgewisen. Ma d'CSV huet d'Verfassung geännert. Duerfir ass d'Verfassung dach do, oder net? E Renversement de la charge de la preuve, ouni Iech elo wëllen laang ze langweilen, dat ass ganz einfach dat heiten, Muss de Staat mir beweisen, datt ech schëlleg sinn, oder muss ech dem Staat beweisen, datt ech onschëlleg sinn? Genau dee Renversement de la charge de la preuve, déi Ëmkéierung, ass dat, wat stattfënnt an ëmmer méi Gesetzer. Ob dat Gesetz ass iwwer zum Beispill den Harcèlement sexuel oder ob dat aner Gesetzer sinn, dat ass eppes, dat däerf et einfach net ginn. Mir däerfen net engem Staat ausgeliwwert ginn, dee seet, Beweis du mir, datt s du onschëlleg bass. Hir Attitude an der Strofverfolgung gesi mer och an hirer Haltung zur Prostitutioun. Vue datt mer Mënschenhandel net an de Grëff kréien, maache mer elo aus dem Konsument de Schëllegen. Dat ass eppes, wat absolut onlogesch ass, an et soll ee ganz einfach esou Saache legaliséieren an an e Kader setzen. Dat ass eppes, wat ech zum Beispill géif ganz konkret maachen. Ech géif derfir suergen, datt TVA bezuelt gëtt op Déngschtleeschtung vu Prostituéierten, datt se eng sozial Ofsécherung hunn, datt se medezinesch versuergt ginn an datt virun allem keng kriminell Elementer méi kënnen an deem Domän matspillen. Ech géif och, wann ech da mä Justizminister wier, dem Ombudsmann nolauschteren. Net well den Ombudsmann mir terribel sympathesch wier, 't ass och ee vun den alen CSV-Ministeren, mee well en neierdéngs Saache seet an senge Recommandatiounen, déi net falsch sinn. An eng dervun ass déi, datt mer eng Schafung mussen hunn vun engem Conseil supérieur de la justice. Firwat? Mir hunn elo grad iwwer déi laang Delaie geschwat. Mir hu virdru gesot, d'Justiz muss kompetent sinn. Mee wat maachen ech da, wann ech en inkompetente Riichter hunn? Wiem béit deen dann haut den Aarm? Ma kee Mënsch, keen huet eng Upak. An et deet mer leed, Iech mussen z'enttäuschen, och wann ech mäi Justizminister wier, kinnt ech dorunner och näischt änneren. Fir datt mer dat änneren, brauche mer een Organ, wat d'Justiz och ka kontrolléieren an och ka sanktionéieren an och kann Disziplinarverfahre maachen an wat och do ass fir d'Astellen an d'Promotioun vu Riichteren. Alleng 2004 sinn an der Stad, um Parquet an der Stad, 120 kriminell Affären, déi net méi konnte verfollegt ginn, well se preskrivéiert waren, well se ze laang an den Tiräng louchen. 120! D'Affär Nixt war iwwerens eng vun deenen, déi, wann net e jonke Substitut, deen dohinner komm ass, Spannweben ewechgeholl hätt vum Dossier a gesot hätt, Oh, do ass awer en interessanten Dossier, jo, komm, deen ass esou gutt wéi preskrivéiert. A wann deen net eppes gemaach hätt, wier se ni verfollegt ginn. D'Matièrë ginn ëmmer méi komplizéiert, Zivilrecht, Kommerzialrecht, Strofrecht, d'europäescht Recht, et gëtt ëmmer méi Affären, et gëtt ëmmer méi komplizéiert Affären. An duerfir ass d'Onofhängegkeet an d'Kompetenz fir de Riichter dat wichtegst Element vun eisem Rechtsstaat an eise Rechtsstaat ee vun deene wichtegste Piliere vun eiser ganzer Gesellschaft. An d'Onofhängegkeet vun de Riichteren ass e Privileeg, mee et ass och fir si eng Obligatioun. Et soll eng Obligatioun sinn. Et soll eng Obligatioun sinn, och onofhängeg ze sinn an och no baussen ëmmer déi Onofhängegkeet klipp a kloer duerzestellen. De Francis Delaporte sot eng Kéier, Justice must be seen to be done. Dat heescht, de Bierger muss gesinn, datt et och nach en Element vu Gerechtegkeet am Recht gëtt. Dee Conseil supérieur de la justice soll nëmmen der Chamber ënnerstoen a soss kengem Mënsch. E soll kengem Rechenschaft of schëlleg sinn. E soll d'Administration judiciaire, e soll d'Magistratur kontrolléieren. Wann e Problem ass, kann e befaasst ginn an e geet da kucke wat lass ass. Virun allem sicht hien awer och d'Kandidaten eraus an en decidéiert iwwer d'Promotioun vu Riichteren. An do kann ech Iech aus eegener leidvoller Erfahrung soen, datt dat haut net esou ass. Virun zwee Joer war meng Fra, déi deemools nach Riichterin war, huet sech gemellt op e Posten X. Si war ganz kloer dat éischt am Rang, bescht am Examen, deen zweeten hannendrun hat 6 Jar manner. Abee, dee 6 Jar manner hat, ass genannt ginn. Och dat ass dagdeeglech hei am Land den CSV-Staat. Dee Conseil supérieur, dee soll sech natierlech net an d'Affären amëschen. Et soll net eng drëtt Instanz ginn. Et kann een net beie goen a soen, hei dee Riichter huet dat do net richteg verstanen. Dat ass en net, mee en huet fir d'Onofhängegkeet ze suergen. Wa mer vu Recht a Gerechtegkeet schwätzen an dëser Partei, da schwätze mer och ëmmer vu Rentegerechtegkeet. D'sozial Rechter vun der Fra gëtt eppes, wat ganz bestëmmt zu engem groussen Thema gëtt an der nächster Zukunft. Hutt villäicht déi nei DP-Campagne gesinn. Do steet eng Doktesch hanner engem Briet a streckt. An da froen ech mech, Was will der Autor uns damit sagen? Wëllen eis liberal Kollegen net méi de fräie Choix respektéieren? Wëllen se d'Fraen elo zwénge schaffen ze goen? Abee, genau wéi mir soen, mir verbidde selbstverständlech kenger Fra schaffen ze goen a mir wëllen net KKK, Kinderküche, Kirche imposéieren, genau esou fuerdere mer awer och Respekt vum Staat fir all déi Fraen, déi doheem bleiwen an do hir Kanner selwer grousszillen. De Roby huet virdu schonn ugedeit, Wa mer als Staat soen, mir gi bis zu 1.500 Euro aus fir eng Kindertagesstätteplaz, eng, da kënne mer als Staat och soen, mir ginn 158 Euro aus a mir suergen derfir, datt d'Fra, déi doheem bleift, hir eege sozial Rechter kritt an hir eege Rent ofgeséchert kritt. Wéi ëmmer, och wat d'Kindertagesstätten ugeet, mécht de Staat alles fir ze verhënneren, datt privat eppes gutt a bëlleg gemaach gëtt, wat hien och méi deier maache kann. Wat hu se d'Crèchë gegängelt a wéi vill privat Crèchen hu missen zougemaach ginn, well Normen imposéiert gi si vun Héichten a vun Zuele vu Lavaboen, all Kand e Krunn an ähnlech Absurditéiten, déi derzou gefouert hunn, datt déi privat Crèchen esou gutt ewéi verschwonne sinn a just nach staatlech Crèchen do sinn. Wieren déi stupid Regeln net, an dat äntweren ech der DP, well si ass dorunner matschëlleg, datt zu hirer Zäit gemaach ginn, da wier haut d'Doktesch villäicht net méi hanner dem Streckbriet, wa se dann onbedéngt wëll hunn, datt déi an d'Aarbecht kënnt. Wa mer vu Gerechtegkeet schwätzen, froen ech och, Ass et net gerecht, wann e Land sech an éischter Linn sengem Vollek verpflicht fillt? Mir hunn hei am Land, dank der Onfäegkeet vun engem Minister Boden an och vun engem Minister Juncker, ech scheie mech guer net, dat kloer an däitlech ze soen, an der Mësswirtschaft vun deene leschten, allez, 20 Joer déi grouss, déi gréissten Auswanderungswell Sait 1870, wéi e Fënneftel vun eise Landsleit dat Land hei hu misste verloossen. Op den Dag genau muer, den drëtte Mäerz 1867, war och mengem Urgrousspapp säi Brudder Peter Lehnertz vu Bech derbäi. Haut musse jonk Lëtzebuerger Familljen aus anere Grënn d'Land verloossen, net well se hei erhéngere géifen, neen, mee si mussen a Belje, Frankräich an Däitschland plënneren, well se hei am Land kee bezuelbare Wunnraum méi fannen. A mir kënnen en neit Lidd sangen, Kommt dir aus Belgien, Frankräich a Preisen, mir wëllen eech är fréier Heemecht weisen. Frot dir no alle Säiten hin, mir wollten dach eigentlech bleiwen, wat mer sinn.